Saya duduk, Opi, buka dulu. Datang-datang langsung marah-marah. Marah-marah Iya. kenapa? Ini bantuin dong, Meng. Gue Meng bawa berat begini. Eh Opi, lu jangan ngeluh-ngeluh bilang berat-berat. Lu bawa bau gini baru udah bilang berat-berat. Dia mau bibirnya berat aja santai aja. Jangan begitu Opi. Bukan, eh. Lu jangan banyak ngeluh. Lagi pakai ngomel. Harusnya seneng dong. Kan ini abis dari Ragunan kan? Namaku Bento, rumah real estate, mobilku banyak, nggak ada STNK-nya. Orang memanggilku bos eksekutif, toko papan atas, atas segalanya. Kenapa? Bang Komeng kenapa Bang Komeng? Banyak semutnya. Ini gitar apa mangga? Emang dapet dari mana Bang Komeng? Jangan ngomong mulu, gue lagi show. Kau masih gadis atau sudah janda? Meng, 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 bentar, Meng. Baik sekarang engkau ngaku saja. Warga. Komeng tahu aja. Daripada gua. Maaf, sorry, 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 sorry. Perasaan tadi kan Komeng nabok saya. Kenapa dia yang jontor? Eh, Kenapa sih? Jangan berisik. Gua kilik lagi biar masuk ke kandangnya. Aduh. Pakai ditanya janda apa gadis. Biar kata janda ini namanya zaman. Janda idaman. Nih, Kalau ibu pantasnya bukan zaman, apa Pak? jamban. Tahu, tahu nggak jamban, Bu? Jangan ngomongin jamban ah. Jamban, Apa tuh? janda sekali lewat ceban. Aduh, bukan apa-apa Komeng. Jangan ngomongin jamban ah. Gak enak ada isinya. Apa sih? Enak apaan? Bu, maaf nih jangan berisik. Iya, kenapa? Saya mau ngiringin Andin. Andin, Dibilang Andin gak sosok cantik gitu. deh, Eh, Andin bibirnya cakep, seksi nggak jadi. Lu ngejeblak. Eh, udah mundur-mundur, maju. Ah, eh. Eh, lo maju penonton kemakan semua. Lagian jalan buru-buru, hampir kepentok sarang gonggo dia. Gila lo. Separah. Saya udah bilang, Bu. Iya. Kalau dia nyaur kayak kita-kita makan nasi. Dia kagak pas rem lo makan. Aduh. Emang, tadi ngomongin apa sih kok janda gadis tuh ada apa Pak Komeng? Saya nggak ngomong sama ibu. Tadi perasaan. bapaknya Enggak. Saya sendiri di sini. Tadi bapaknya Orang saya ngomong lagi begitu. duduk. Bang, nggak ada yang ngomong apa-apa. Tadi ngomong begitu Bapak. Dia ngigo kali. Duduk ini, duduk, duduk. Nih udah namanya, Bang rem aja. Ini orang lagi berat-berat. Ini siapa yang naruh seng gelombang di sini sih? Jawa lo. Lagi berat-berat. Meng. Meng, meng, meng. Lu mau mana sih? Ngikutin aja. Sangkain lo. orang mau tendangan bebas kali dijaga-jagain. Hei, Nih lu ngobrol. hei. Lo tahu orang capek nggak lo? Tuh, cium Muka tangan. lu jangan lu cakep-cakepin. Modelnya dari samping begitu kayak abon tikus. Ngomong aja lo orang lo. Ini Pak, Saya duduk, Opi buka dulu. datang-datang langsung marah-marah. Marah-marah Iya. kenapa? ini bantuin dong Meng, gua Meng bawa berat begini. Opi, lu jangan ngeluh-ngeluh bilang berat-berat. Lu bawa-bawa gini baru udah bilang berat-berat. Dia mau bibirnya berat aja santai aja. Jangan begitu Opi. Bukan, Lu jangan banyak ngeluh. Lagi, pakai ngomel. Harusnya seneng dong. Kan ini abis dari Ragunan kan? Dari mana Bapak tahu? Itu bak kuping gajah. Bukan, ini gua belanjaan semua. Oh, belanjaan. Ini lu bantuin. Bantuin dong, gua lagi repot. Bantuin bagaimana sih lu? Belanjaan gua nih. Nih, Iya. lu nganga aja ntar gua gini-giniin doang. Belanjaan gua akhirnya habis. Ayo. Tuh, jarang-jarang deh makan pisang, biasa kedebongan nih. Enak. Meng, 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 meng. Iya. Lu kan tiap hari makan apa di rumah gua, masa lu nggak mau bantuin dagangan? Ah, lu suka nggak ngasih komisi. Meng, lu jangan suka macem-macem ya gua, Meng. Gua kalau udah ngamuk, Meng, gua udah ngamuk. Emang kalau ngamuk kenapa? Kenapa? Nah, kalau Opi ngamuk emang dia kenapa Lu emang? kemarin lu tahu nggak di RT 11? Iya, Kenapa? Waktu gua marah-marah. Ah, ini RT perasaan cuma sampai 10. Ya, 11 lagi belakang. Oh, belakang ini. Kan RT 1 sampai RT 10. 11 sono kan RT 11. Oh, lain RW berarti. Gua kalau lagi ngomel tahu nggak lu, Meng? Berarti lain RW dong. Lain RW. Kan di sini cuma satu RW. Gua ngomong marah ada Lu orang, lu nggak begitu banget. Lagian udah biarin aja kek. Ini anak kamu lagi pengen begaul anak komplek, udah biarin aja. Kasian. Nah, udah deh. Makanan gua Terus, kenapa? Sabar Pi, sabar Kenapa Pi. kalau RT 11 kenapa? RT 11 kenapa? Woi. Makanan gue. Lu jangan kurang, warga. Komeng lu jangan kurang ajar ya. Kalau sampai dia kenapa-kenapa bibirnya diamputasi gimana? Ah, bibir diamputasi ngomong sembarangan aja. Oke. Kalau apa kagak lu? Kalau ibu memang marah sama saya, ya udah sampai sini deh Bu, saya pulang. Gondol-gondol. Sembarangan aja. Gimana sih? Nggak bisa kalau begini caranya. Ini cerita apa sih? Aduh. Pokoknya ini bak dagangan gua mesti sampai warung gua nggak mau tahu. Kenapa? Lu bawa dong, jangan Bawa gegares kemana? aja di tempat gue. Ya. Lagi belanja tuh ke pasar. Saya udah ke pasar. Nggak tahu pasarnya masih tidur. Mana ada, Pak? Nggak ada pasar yang Ada. Di Pasar mana? pasar yang Pasar tidur? mana yang tidur? Pasar Wono. Ya, pasar Wono lain. Mari gua mau. Ayo gua mau, saya mau. Repotin aja. Udah, Umu, udah. Makan Udah, gua, lo daripada makan Bangkrut begini, akhirnya gue. udah belakang dulu, ntar ibu panggil lagi. Ya udah sana. Deh. Ini pokoknya bagaimana ini dagangan gue biar sampai ke warung gue. Begitu ceritanya, Meng. Biar sampai ke warung gue. Ya bisa, Lu kasih- ngerti gak sih kalau orang ngomong? Kasih aja perangko, ntar dianterin naik angkot. Lu bawain ke sono. Bawain ke sono gimana? untuk tim Kampung Sahur capek. Kalau mau cari bintang tamu, jangan yang model kembar sama gue dong.